Amalawi konse kumene muli, the think tank pa mkumano umene anayitanisa a president a dziko lino kukumana ndi ma president athu opuma, ife akadaulo owunikira za kayendetsedwe kabwino ka boma mu democracy, the think tank, ndife okhumudwa, ndife osakhulupirira, komanso ndife anthu amene sitimaganizira kuti a president athu akale opuma, a Professor Arthur Peter Mutharika, atha kusakakhala nawo pa mkumano ofunikira umene a president a dziko lino, His Excellency Reverend Dr Lazarus McCarthy Chakwera, anayitanisa kuti akhale pansi, agawane nzeru, abe khonde kuti kodi pa mavuto amene Amalawi akumana nawo kusatira kwa namondwe akutchedwa Cyclone Freddy angatani. Ngati a think tank ndi Amalawi onse akufuna kwabwino, tinapereka ndemanga kuti mkumano umene ndi ofunikira kwambiri, ndipo tinathokoza president wa dziko lino chifukwa cha ganizo loterere. Ife ngati a think tank ndi Amalawi akufuna kwabwino, tinapempha ma president athu onse akale kuti akakhalepo pa mkumano umenewo, chifukwa si mkumano wa ndale, si mkumano wa dzipani, koma ndi mkumano woti tione ngati dziko tingathandize bwanji, tingapitirize kuwathandiza bwanji abale athu amene akhuzidwa ndi namondwe wa Cyclone Freddy. Koma ndikokhumudwisa kuti a president athu akale opuma, Professor Arthur Peter Mutharika, sanapite nawo ku mkumano umenewo. Amalawi akufuna kwabwino ndi ife a think tank, anthu amene amafuna dziko lino labwino, ndife okhumudwa. Ndipo zimenezi achita a president athu akale opuma a dziko lino la Malawi, apereka uthenga kwa mtundu wa Malawi kuti sakhululuka ndi kuti amasunga mangawa. Kusapitako kwawo kwasonyeza kuti adakali okwiya ndi okhumudwa, chifukwa nthawi zonse akhala akunena kuti boma ili anachita kuwabera a Malawi Congress Party. Tikumbuse mtundu wa Malawi, sikoyamba kuti chipani chimene chatenga nawo gawo pa zisankho chikalephera chidandaule kuti anzawo amene awina aabera masankho. Agwanda Chakwamba ndi a John Tembo akhala akudandaula kuti a Bakili Muluzi adabera zisankho. Mayi Joyce Banda akhala akudandaula kuti a Professor Arthur Peter Mutharika anabera zisankho. Koma anthu onsewa, kuphatikizapo a president athu apano, His Excellency Reverend Dr Lazarus McCarthy Chakwera, nthawi ina anadandaulaso kuti boma, chipani cha DPP pansi pa utsogoleri ndi ulamuliro wa Professor Bingu wa Mutharika, mzimu wause mutendere, anabera zisankho. Koma anthu onsewa akaberedwa zisankho amakhululuka, amayiwala zakale, ndipo amapita chitsogolo kuti atumikire Amalawi. Pano Amalawi ndife okhumudwa, a think tank ndife okhumudwa kuti pakutha pano zaka 3 chitengereni boma chipani cha Malawi Congress Party, pakutha pano zaka 3 tinda president athu amene akutilamulira pano, His Excellency Reverend Dr Lazarus McCarthy Chakwera, koma mpaka na pano a president athu akale, a Professor Arthur Peter Mutharika, adakali ndi mangawa, akadali okwiya, akadali okhumudwa. Tapempha president athu akale opuma, a Professor Arthur Peter Mutharika, kuti Amalawi amene avutika ndi namondwe wa Fred ndi Amalawi amene amalipira misonkho, misonkho imene iwowo ma president athu onse amdziko lino amalandirako malipiro awo. Amalawi amene akhuzidwa ndi namondweyo, amene miyoyo yawo yatayika, Amalawi amene katundu wawo watayika, Amalawi amene chuma chawo ndi nyumba zawo zaonongeka amalipira misonkho, ndipo misonkho imeneyi ndi imene imapangisa kuti mapresident athu onse akale azigula magalimoto amene akukweramo, azigula mafuta amene iwo akukweramo, komanso akhale ndi mabenefit amene iwo amalandira. Kule kuti sichinali choyenereka, sichinali cha nzeru kuti apresident athu akale, a Professor Arthur Peter Mutharika, anyanyale asakakhale nawo pa mkumano ofunikira ngati umenewo. Tapempha president athu akale opuma, ife ngati a think tank ndi Amalawi akufuna kwabwino, anthu amene amawazungulira ndi kuwapangira maganizo ndi anthu amene sakuwafunira zabwino. Ngakhale ali ndi anthu otero amene sakuwafunira zabwino, anthu otero amapezeka konsekonse, kumpingo, kuzipani, pa kampani, kumabungwe ndi kwina kulikonse kumene anthu amakumana ngati gulu. Sikumalephereka anthu ena amene amafuna kuyipisa mtsogoleri, koma pakutha pa zonse zimatengera mtsogoleri kutenga chiganizo chimene chingathandize iye, chingathandize dziko, chingathandize bungwe, chingathandize kampani kapena chingathandize chipani. Koma zikuoneka kuti atsogoleri athu akale opuma, chilichonse chimene anthu owazungulira iwo akuwauza, choyipa ndi chabwino, ngati pali chabwino, akumatenga zoyipazo. Tiadandaulire, tiachonderere, tiyalirire a president athu opuma, a Professor Arthur Peter Mutharika, kuti kunotu ndi ku Malawi, muno ndi mu Africa, ndipo ngati Amalawi tingadane maka, pamakhala zinthu zina timasiya maudani athu nachitira limodzi ngati banja, nachitira limodzi ngati fuko, nachitira limodzi ngati dziko. Nthawi ino siyosunga mkwiyo, nthawi ino siyosunga mangawa. Nthawi ino, monga mmene a president a dziko lino anenera, ndiyokuti tonse tigwirane manja, Malawi wachipani chilichonse, wochokera ku chigawo chilichonse, wachipembedzo chilichonse, wampingo aliyense, kuti tithandize abale athu amene apezeka ndi mavuto a namondwe wa Freddy. Tibwereze kuti zimene achita president athu akale, a Professor Arthur Peter Mutharika, ndi zinthu zimene ife ngati a think tank ndi Amalawi akufuna kwabwino samaziyembekezera, sitimaziyembekezera, popeza tinadandaulira kale kuti ena asapezeke owanamiza, owapasa maganizo olakwika, kuti asakakhale nawo pa mkumano umenewo. Mwasoka, mwachisoni, sanapite. Kodi uthenga apereka ku mtundu wa Malawi ndi uthenga olakwika, chifukwa Malawi omwewo amene sanafune kuti akakambirane nawo anzawo kuti tingathandize bwanji ndi Amalawi amene 2025 azafuna kuti atipase mavoti, awapase mavoti mapresident athu amene akusogolera zipani. Tichonderere kwa mapresident athu onse amene alipo kuti nthawi yakwana, pali zina sizifunafunika ndale. Pomaliza, tithokoze mapresident athu awiri opuma amene anakapezeka ku mkumano umenewo, His Excellency Dr Bakili Muluzi ndi Her Excellency Dr Joyce Banda. Muonesa ku mtundu wa Malawi kuti ndinu okhwima m'maganizo, okhwima mchikhalidwe, okhwima mundale, komanso okhwima pa zofuna zanu zimene inuyo mukufuna kuti Amalawi akhale pamtendere, Amalawi amene akhuzidwa ndi namondwe wa Freddy moyo wawo ubwerere mchimake. Ambuye akudaliseni, Ambuye akutsogolereni, ndipo Ambuye akudze malire anu. Zikomo.